Nyari mechanical keyboard 200 ribuan tapi enak? Ini dia Funtech Atom 81 Mizu Edition. Keyboard ini memiliki ukuran 75% dengan jumlah 81 tombol dan juga 26 tombol anti ghosting. Jadi cocok banget untuk digunakan saat bekerja ataupun bermain game. Di sini gua main game Dota dan menurut gua ini cukup oke. Di dalam kotaknya kalian mendapatkan kartu garansi, buku manual, switch dan keycap spooler serta atom switch tambahan. Keyboard ini memiliki tombol knob yang bisa digunakan untuk mengatur volume pada device kalian dan juga mengubah mode lightning di keyboard hingga 17 mode. Keyboard ini tersedia adjustable height sehingga kalian bisa mengubah ketinggian dari keyboard ini sesuai keinginan kalian. Keyboard ini tersedia dua varian yaitu blue switch dan juga red switch. Untuk sekarang gua pakainya yang red switch dan ini dia suaranya.